Sama-sama sudah memberikan belum. Rawat tuh. Di tengah jalan. Sama-sama ganteng. Dikepit di belakang, ya, dikepit di belakang. Ayo, coba.